Kalaallit nukappissat angajulliit 21 inorlugit ukiullit assammik arsarlutik nunarsuarmi pissartanngorniunnermi aallartilluarpallaanngillat. Unamminermimi siullermi ajorsarput. Siullermik aallartikkatta forsvariluatsilluarparput. Taava ajornakusoortilaarsimavarput isaatitsinissat kukkuluttulaarnerit. Inuiattut ullorsiornissatta aqagunnerani Qanorooq aallartippoq. Nunatta ilaani aqagumut pilersaarutit alutornartut nutaarsiassiinerput naalerpat takusaqarfigissavagut, isiginnaarluarisi. Tusaasinnaasatsitulli nutaarsiassaq alla aallarniutigissavarput. Ilulissanimi Aasianni Sisimiuni Nuummi Qaqortumilu ilinniartut inissiat katillugit 37 sanaartorneqarnissaat 2019-imiilli pilersaarutaavoq. Immikkoortukkaarlutillu inissiat sanaartorneqarmata immikkoortuni katillugit pingasuusuni immikkoortumut aappaanut sanaartorneq maanna killimmat. Tassunga immikkoortumut Inatsisartut aningaasanik 90,5 millioner koruuninik maanna illikartitsipput. Sengepladser, der etape 2. Ilulissani Aasianni Sisimiuni Qaqortumilu ilinniartunut inissiassat katillugit 20 sanaartorneqarnissaat pilersaarutaavoq. Pilersaarullu malillugu sanaartorneq maanna affaanut killimmat sanaartornermi immikkoortumut aappaanut aningaasaliinissamik Naalakkersuisut noqqaassuteqareerlutik maanna qulakkeerinnipput. Taanna isumaqarpugut pitsaasuusoq nunatsinni sineriatsinni kollegiassaalerineq aammalu kollegiat nutaanngilisimasut pitsanngorsarnissaannut taamaalilluta alloriaqqissinnaanissarput qulakkeeratsigu. Ilinniartut inaat pillugit immikkoortumut pilersaarut 2019-imeersoq najoqqutaralugu illoqarfinni sisamaasuni, tassa Ilulissani Aasianni Sisimiuni Qaqortumilu sanaartornerup immikkoortuani siullermi inissiat qulingiluat sanaartorneqaleruttorput. Immikkoortullu aappaani arfinillit sanaartorneqarnissaanut 90,5 millioner koruuninik aningaasaliinissamut Inatsisartut aningaasaqarnermut akileraarnermullu ataatsimiititaliaa marlunngormat akuersivoq. Pilersaarut 2019-iminngaanneersoq akuersissutigineqartoq aallaavigalugu suliniutit tamarmik ukua ingerlanneqarput. Taamaattumik pilersaarup nutaanik pilersitsisoqassanngilaq, pilersaarut taamanimmilli akuersissutigineqartut nangeqqinneqarnissaa taamaalillugu qulakkeerpoq. Timitalersuinerlu annertuumik tassuunakkut qulakkeerneqarluni. Maani Nuummi sanaartornermi immikkoortup aappaani ilinniartunut inissiat tallimat sanaartorneqarnissaat pilersaarutaavoq. Taakkuli sanaartorneqarnissaannut aningaasanik suli illikartitsisoqanngitsoq Erik Jensen oqarpoq. Nuuk immikkut tassani kingusinnerusukkut sammineqarnissaat naatsorsuutigineqassaaq Nuummi pissutsit aamma assigiinngitsut peqqutigalugit taanna immikkut kingusinnerusukkut sammeqqittussaagatsigu. Suunuku taakku pissut? Tassa kingusinnerusukkut uterfigiumaarparput, oqaloqatigiinnerit assigiinngitsut aamma ila isumaqatigiinnissamut atsiornissamullu piareertoqarnersoq tamakku allallu qulakkeeqqaartariaqarmata tassuuna killittoqarsimatinnagu oqaaseqarnissara mianersuuppara, kisianni kingusinnerusukkut taanna qanoq iniorneqarnersoq paasinarsiumaarpoq. Ilinniartunut inissiassanik sanaartornerup immikkoortup pingajua aallartinneqalerpat suliariumannittussarsiuussisoqarumaartoq ineqarnermut naalakkersuisup ilanngullugu oqaatigaa. Annilaangassutissaqaqaat Kalaallit Nunaanni naalakkersuisooqataagaluaruma isumakuluttorujussuussagaluarpunga. Immikkut ilisimasalik taavalu FN-imi EU-milu siornatigut inatsisilerituujusoq Paul Haufinger KNR-imut taama oqarpoq. Aatsitassarsioqatigiit Inatsisartut Transitions Mineralsikkut nunarput Danmarkilu Danmarkimi isumaqatigiissitsiniartartunut suliassanngortippai. Suliarlu taanna aallartinneqangajalermat immikkut ilisimasalik taama naliliivoq. Inatsisartut Transitions Minerals isumaqatigiissitsiniarnermi ajorsassaguni Danmarkimi nunatsinniillu milliardilikkuutaanik taarsiiffigeqqulluni aatsaat eqqartuussivilersuiniarpoq. Kuannersuarnummi tunngatillugu uranimut inatsit 2021-mi naalakkersuisooqatigiilersut inatsisiliaat iluatsitaavallaarpasittoq Paul Havfenger isumaqarpoq. Taamaattoqarsimasorlu isumaqatigiissitsiniartartut nalilerpassuk ajorluinnassaaq. Inummummi suliffeqarfimmulluunniit ataasiinnarmut inatsisiliaasoq isumaqatigiissitsiniartartut eqqartuussiviulluunniit nalilerpassuk inatsit taamaattoq inatsinik unioqqutitsilluni atuutilersinneqarsimasutut isigineqartartoq taanna nassuiaavoq. Naligiissitaanermut siunnersuisoqatigiinni nutaamik siulersuisortaarlutillu ilaasortartaarput. Tassami siulittaasuusimasup Katrine Bødkerip tunuarnera peqqutigalugu Britta Kielsen nunatsinni naligiissitaanermut siunnersuisoqatigiinnut naalakkersuisuniit siulittaasutut toqqarneqarpoq. Britta Kielsen inuussutissarsiornerup iluani inatsisilerinermut tunngasut suliarisarpai. Aammalu Arctic Law Greenland A/S-imik piginnittuulluni. Ilaasortanngortullu ilagaat Sipineq Plusimeersoq Erni Kristiansen. Naligiissitaanermut siunnersuisoqatigiit 31. december 2026-mut atuuffeqarput. ICC Kalaallit Nunaata aallartitaasa immikkut ittumik maajip 27-ani ataatsimiinneranni Hjalmar Dahl ICC Kalaallit Nunaanni siulittaasussatut qinigaavoq. Siusinnerusukkut siulittaasutut tunuartoq Kuupik V. Kleist taarserlugu. Piffissami matumani pissanganartumi ulapiffioqisumilu pingaartumik ICC-mi siulittaasuutitaqarnitta nalaani tapersersuisuullunga suleqataanissara qilanaaraara. Hjalmar Dahl tusagassiorfinnut nalunaarummi taama allappoq. Siulittaasunngortoq ICC Kalaallit Nunaanni 2018-imiit 2022-p tungaanut aamma siulittaasuunikuuvoq. Kalaallit nukappissat angajulliit 21 inorlugit ukiullit assammik arsarlutik nunarsuarmi pissartanngorniunnermi Grækenlandimi Athenimi aaqqissuunneqartumi ullaaq manna unammersuarneq ammarlugu Sloveniamiunut unammipput. Kalaallit nukappissat nunanut allanut unammisartut Sloveniamiut ullaaq manna unammigamikkit 48-23-mik ajorsarput. Taamaakkaluartoq nunanut allanut sungiusaasoq Angutimmarik Kreutzmann unamminermi siullermi angusamut naammagisimaarinnippoq. Unammineq nuannersorujussuuvoq, aallartilluartorujussuuvugut, naak mål 25 ajorsaraluarput kisianni arsarnerput nuannersorujussuuvoq arsartut. Tamarmik ilungersorlutik arsarput. Athenimi kiakkaluaqisoq unammiffitsik ajunngitsoq sungiusaasoq oqaluttuarpoq. Nukappissallu unamminerminni siullermi aallartinnertik nuannaarutigaat misigisaammi annertoqaaq. Siullermik aallartikkatta forsvariluatsilluarparput. Taava ornakkusoortilaarsimavarput. Isaatitsinissat kukkuluttulaarnerit. Taava iluatsilluarpugut unamminerup ingerlanerani aaqqitassaqaqqammermata. Kalaallit nukappissat Sverigemut sisamanngorpat unammissapput. Nunatta nalunaaqutaa malillugu ullaakkut aqqanermut tanne qulingiluat unammissallutik. Unamminerit YouTubekkut qupperneq IHF Competitions iserlugu malinnaavigineqarsinnaapput. Qivaaqqiarneq, qamutsikkut qatsimalerniarneq, biilillaqqinniunnerit, tassa taakkuupput aqagu inuiattut ullorsiornissami nunatta ilaani sammineqartussat ilamerngi. Taakku atagu qimerluulaariartigit. Soorlu makku qamutilittarnerit pisussanut assigiinngitsunut ammaasillutik tikilluaqqusiinnartartut. Sumiiffinni sammisassat assigiinngitsorpassuit ingerlanneqartartut Ittoqqortoormiini inuiattut ullorsiornermi aaqqissuussat pisortatigoortut saniatigut alutornartumik ileqquliussaqarsimapput. Kanajarniartitsisarnerput qivaaqqiarneq qammavaami ingerlattarparput. Piffissaq aalajangersimasoq 30 minutsit inuit piumasut takkuttarput. Taava tassani utaqqilaareerlugit takkuttussat malugigaangatsigit tamakkertut taava aallartittarpugut. Qivaaqqiarnermi piffissaliussaq naammassigaangat pisaqarnerpaat tallimat akissarsitinneqartarput. Pinialullunilu unamminerit Ittoqqortoormiini ileqqorilerneqarsimasut nuannarineqartaqaat. Nunaqartut taakku ileqqorivaat. Taava tassunga saatitsiniarnikuuvugut, timersornerit orniginarneqartinnginnerummata inuiattut ullorsiornermi taava. Aallarput tassa. Kanajorneqqusaannerummi saniatigut pinialunneq alla unammissutigineqartarpoq. Sineriatsinni angoqqaanniunnerit umiatsiaaqqamik avalakaannerat takusarsimassavat. Ittoqqortoormiinilu sikuunera atorluartarpaat. Qamutsikkut qatsimalerniarneq ingerlanneqartarpoq. Tassa qimmimi eqqaaninngaanniit aallartarput. Taava siku nammineq aalajangertarpaat qimusseqartut sumunnarniarnerlutik. Taava tassa imminnut immaqa akornusersinnaapput kisianni sapinngisamik aamma imminnut ungaserrattarput. Taamaattumik ajorneq ajorluni. Imminut kittussusaannik taavalu aamma qummukajaajugami. Kujavartiutigaluta qimussertartunit biilernermut saaginnariarta Narsamimi sikuunnginnamik allaanerusumik pilersaaruteqarput. Kommune imaat biilinik unittarfiani assakaasukuluunnik ileeraatitsissuunga. Taava biilerluta unammissapput, assakaasut taakku akulloqquallugit. Siumut ingerlaannaq aamma soorunami utimut qanormaanna utertarpugut. Kingumukarsorfissaqassapput. Apornaveersaasapput assakaasunut kisianni aamma sukkanerpaaniarsarissapput. Pisussat pilerinarpasik kikkummita biilillaqqinnerpaallutillu kanajorneqqusaannermi ajugaassaqaat. Inuiattut ullorsiornermi silap qanoq innissaanik ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqassaaq. Eqqaasitsissutigissavara inuiattut ullorsiornitsinni Qanorooqassanngimmat. Ullorsiorluassamaarisi unnullu naalluarisiuk.